Mayong adlaw, galaom ang usa ka power company dinhi sa syudad nga maaprubahan na ang usa ka sugyot balaodnon nga maghatag og gahom kanila aron maserbisyuhan ang porsyon sa mga konsumante nga ginaserbisyuhan sa Davao del Norte Electric Cooperative con Nordeco nga may power service provider sa probinsya sa Davao de Oro ug sa First District sa Davao del Norte. Daghang mga residente ang gaanto sulod sa pipila ka tuig nga brownouts ug taas nga singil sa kuryente tungod sa gingong poor services sa Nordeco. Nang hinato sa mga power company nga makatabang sila sa sitwasyon sa mga residente sa Davao Region nga problemado sa ilang makuha nga power services. Sa kasamtangan, na tanggong gihapon sumala pa sa Congressional Legislative franchise ang maong bill nga gikinahanglan pang aprubahan sa Senado ug sa Malacañang una pa man kining hingpit nga mapatuman. Yes, we're hopeful. I mean, we are willing naman to serve and help the consumers, the plight of the consumers who are suffering from the high prices and of course multiple outages ngailang na-suffer. Samtang nagpadayag og no to war isip instrumento sa national policy ang Davao City na may kalabutan sa nagapadayong kagubot sa teritoryo sa nasod ug China ug Pilipinas sa West Philippine Sea. Nga giaprobohan nga resolusyon sa 20th Davao City Council kun ang re-expressing that the people of the City of Davao renounces war as an instrument of national policy atol sa sesyon niadtong adlang Martes. Nang hadngiw ang konseho nga sa mga magbabalaod sa nasod nga dili motugot sa armed confrontation o ang paggamit og armas nga posibleng moresulta sa giyera atol sa alang sa pagsukol sa katungod sa West Philippine Sea. Ang maong resolusyon gisugyot ni Sangguniang Kabataan Federation President Christine Mercado kauban sila Committee on Future Generation Chairperson Councilor Jonard Dayap nga giaprobahan usab ubos sa suspended rules atol sa 15th regular session sa konseho. Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao ko si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.